YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. Ясалъул цӀали рагӀалде щвезегӀан, документ, диплом кодобе щвезегӀан абун, вачӀа-вачӀарав чи нахъчӀвай, гьарун вачӀарав чи. Яги гьарун кьунаниги, росасе кьезе нахъе бахъе добго документ, диплом кодобе щвезегӀан абун. Диналъул вацал, умумул, улбул батӀалъи гьечӀо. Нижеда, имамзабазда, гьалда хурхун информация дагьаб цӀикӀкӀун лъала нужедаса. Ниж гьелда гьоркьоб цӀакъ гӀемер ккола. РагӀиги абур арал, росасеги малъарал ясал, цо кӀиго лъагӀелалъ яхӀ гьабе абун цӀализе тарал, чанги-чанги мисал руго ригьин биххиялъул. Чанги мисал руго ригьин биххиялъул. Гьеб цо лъикӀ хал гьабунани, цо-цо рукӀунги камураб росуги батуларо. Яги гъого къагӀидаялъ диплом кодобе щвезегӀан абун, вачӀа-вачӀарав чиги нахъчӀван, гьанже цӀали лъугӀараб мехалъ, цинги жиндир яс гьаризе чи вачӀинагури абун, чӀарал чагӀи росго щвечӀого хутӀарал, дица нахъеги гьедин абулего, валлагьи, гьединал мисалги лъала. Цо мисал абилеб нужее. ЦӀалиги лъугӀана, дипломги кодобе щвана, лъикӀаб хъулухъги буго. Амма гьел хӀадурал руго гьеб диплом биххизе. Гьел хӀадурал руго гьеб жидее бачӀунеб зарплата рокъобе, кӀудияб зарплата, бокьарав чиясе майилан чӀобого кьезе. Сундухъ? Жиндир лъимералъ жинда баба ахӀизе букӀине. Кинго баба ахӀулеб? Росасда гьечӀелъулха гьай. Заман ун буго. 35 сон буго, 25 сон гӀун буго. Жакъа ракӀалде ккоге лъиданиги, нужер ясалъул цӀали лъугӀизегӀан абун, нужехъ балагьун чӀолин гӀадамал. Нужеда хадуб очередьда рукӀунин абун гьеб заман гьечӀо жакъад. Жакъа заман батӀияб буго. Жакъад заман борцине бегьула доб базаралда бичулеб къаялъул мисалалда. Мисалалъе, гӀемераб къай букӀуна базаралда бичулеб. Дурги буго бичулеб. ВачӀун цояс духъа цо жо босулеб заманалъ, дуца гъосие гӀемералъун ругел шартӀаги условиябиги лъечӀого, гъос абуралда рекъон, цо дагьаб макъаб рекъезеги гьабун бичун танани, дурго бичун уна. Бичун инчӀунани, цо бичичӀунани, гъосие условия лъунани гьадингуни кьеларо абун, гъоб мунги рехун тун вугелъулги тун, цоги бакӀалдаги ун, цогидаб босула гъос. Жакъад гьеб мисал буго руччабазул. Руччаби гӀемерлъун руго. ГӀемерлъизеги руго къиямасеб къо чӀезегӀан, къойидаса къойиде. Аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من أشراط الساعة أن يرفع العلم». Къиямасеб къо чӀелъул гӀаламатаса бугила гӀелму нахъе босизе бугила цо умматалъул. «ويكثر الجهل», жагьиллъи гӀемерлъизе буго, зина гӀемерлъизе буго, жагьикъи гӀемерлъизе буго. «ويقل الرجال ويكثر النساء», бихьинал дагьлъизе руго, руччаби гӀемерлъизе руго. «حتى يكون ل50 امرأة القيم الواحد». 50 чӀужуялда данде битӀун вукӀине вуго цо бихьинав чи. ХӀадис бицараб буго Бухарияс. Гьелъ нужеда ккоге, нужер ясалъул цӀали лъугӀизегӀан абун, нужехъ балагьун чӀолин чи. Жакъад кигӀан бокьаниги буго выбор ясалазул. Бихьинал дагьлъун руго, гьелъие цинги батӀи-батӀиял гӀиллабиги руго, рагъдасан байбихьун. КӀиабилеб гӀилла, дица абила, гьеб жо буго ясазул чӀухӀи. Гьав гӀурусаз абухъе, принц на белом коне рачӀинегӀан чӀолел руго цо-цо ясал. БоцӀиги бугел, гӀарацги бугел, куц-мухъги берцинал, кинабго рекъарав, гӀадада гурлъугъ абулеб, хъахӀаб чуялда рекӀарав принц вачӀинегӀан чӀун руго цо-цо ясал. Гъодин чӀараб заманалъ, гъого къагӀидаялъ рос щвечӀого хутӀулел руго ясал. Ва гӀарабазул буго аби. Дида тӀоцебе рагӀана нижер доба хӀежалда, цо гӀарабасулгун хабар ккараб мехалъ гъосдасан рагӀана дида гьаб абиха гъозул. 20-ясда бахараб 25 сон щвезегӀан яс гьарун чи вачӀараб мехалъ, гъой ясалъ абулила. Гьесул халалъи-къокълъи кинаб бугеб, гьесул берал кинал ругел, жиндир расул кьер кинаб бугеб, цӀехолей ясалаз. Гьанже гъодин инчӀо гъой, жинде данде ккечӀеб мехалъха. Щвана 30 сон. ВачӀана чи гьаризе, гьанже гъос цӀехолей гьесул зарплата, эсул боцӀи-ризкъи кигӀан бугеб абун. Жеги данде ккечӀо алъие. Гьанже гӀуна 40 сон. Гьанжеги вачӀана чи гьаризе. Гьанже вачӀараб мехалъ абулеб бачӀинехъего: «Айна гьува? Кив гьев вугев?» абун хехго гъосе инзе йикӀине. Гьеб буго хӀакъикъат, бугеб хӀакъикъат, диналъул вацал, хӀакъикъаталда. Гьанже гъодинаб мехалъ уже тӀаса хъищулеб гьечӀоха ясалъ. 40 сон базегӀан росасда инчӀого хутӀараб заманалъ. Гьаб 40 сон бараб мехалъ гьабураб жо доб тӀоцебего гьабун букӀараб анани, битӀун ккезе букӀараб халъул аб. Гьелъ ургъе, борцун цӀан гьабе, хӀал кӀванагӀан хехго васал батӀалъи гьечӀо, ясал батӀалъи гьечӀого ригьнада кьезе гӀамалги гьабе, хасго гьаб нилъер чорохълъиялъул цӀураб заманалъ. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.